Gobierno Provincial Marka Kamachik Yanaurku Juigua ayllu llaktapi yakumanta llankachun materiales hillaykunata yanaparkami. Chaymanta mashi pushakuna yupaycharkami kay yanapaykunata karashkamanta, shinallata paykunapa kawsaykunamantapash riksichirkami. Yupaychani kay Yanaurku de Juigua llaktaman chayamushkamanta, y ñukanchik ashka mutsurikunata chari tukunchik kay llaktapi. Chaymanta ñuka mañay tukuni mashi prefecto ashtawan yanapachun mutsurinchik kaypi kawsak runakuna ñukanchik granokunata pukuchinkapak. Chaymanta ñuka apay tukuni directorio de Riego Yanaurco, chaymanta alli shamuyta kuni. Agradecesha nini principalmente como pueblos cristianos kashkamanta, tukuy Diospaj wawakuna kashkamanta, rikushkanchik mashi prefecto y shinallatik shuktajkuna kay watakuna maypi organización eclesial eventokuna tiyakukpi rikurishka como representantes legales de la provincia de Cotopaxi. Kikin ñakaman sumak yuyaykunata kunki. Verdad chaymantami kaypi kawsay tukunchik. Kutin shukta comunidadkuna rikukpika verdadmi kan, mana murukuna pukuchi tukushpami migracionta rikush ñukapish shunkupi llakirinimi tukuy imalaya. Ñukanchik kaypipish migracionta ruranchikmi, na ninchikchu na ruranchikmi, pero imamanta educación kaypi chinkachishkamanta riki, mashi. Chinkachishkamanta wawakuna ciudadman rikpi wawakunata na sakinkaw rishkanchikmi. Markapak apuk Jorge Guamán nirkami yupaychanchik tukuykunata kallari convidaykunata kay ayllu llaktaman chayachimushkanchik. Chayamushkanchik kaypi ashtawanpash rikunkapak kay llankaykuna imashinatak rurajunkichik, imatak ashtawanka rurana kanchik y pushakuna ashtawanpacha kay mañayta rurashkamanta kallari yanapay kayman chayamun. Kaypika charinchik papawan, jaboswan, cebadawan. Kankuna producikpi mikuypish llakta ukupi tiyan. Kankuna apankichik imata katunkawan, papa, jabo, cebada. Chaypi ranti ushanchik mashikuna mikunkawan. Campomanta mikunkawan. Acaso Parque Vicente Leonpi llukakun papa tarpushka ni cebada tarpushka latakunkawan. Kaykunamanta rin mashikuna ñukanchik rantinkawan.